Umetoka Kenya, kama utakiwa shauri yako, na yeye kama afanye kazi sawa sawa, tunamwambia wewe ni mtoto wetu na tunakupenda. Musemani ojo au mndole juritana siasa bakambi ya mutongero wa Kalonzo Musyoka aidha kulingana na Josphat Murangeri gigitekiona nende noge kwatika njweno ikagwatambaru Kalonzo Musyoka na kagita gakinya bakane nkadela mwelekela mantu atu kuthia na tukuthia mantu ya connect siasa tu yatekona ya katu na candidate kana tutina candidate na candidate bagaciaro utemwirira utembo ciara candidate wao batu tatu kuga tuka candidate atumba kuma thine wetu kana araturi no aume igitare akinya riu no aume lakini for now batwiti watu karite nthiguruke na turingana nontu bwa siasa turiringanira nontu bwa kuthithia ira tugwita economic block egutuma tumba kwigikana nikenda tumba gukinyira marengo jantu betu ki uchumi na tumba gwikaria ya community kuma muji munene Nairobi Mita Anthony Rangi wa Kadhinya. Tuchokere miro nteriche gembe na ranje mwantorene yankibwe gembe centro bonane tekidi kero kyonyuma yomo one ndiora ore mwaka mudirugu tweka tone kamwankire rwari gitonga ore wari mukari wa mirari aringere mu mwandeki amwera kona mwamba wa miraha yawe nakuma ungu chia kichedere kyona omwidone yangaya na makarika na nende Otikingi kiadira kikioneka kia mwekro wokie Miriam kadhure ugete mwitonga urene ndi wedrite akiandika mwene nwe gitonga edhiri akiwa twana nyumene arukirwa mwankira dhaiwa tona kyoto kia mwendowo Rogwa ari wochimanio mundayu ai ngoi mtu wetu athuranira ndoete adira unde ukira rukire nontu tukundaringia thimu ge kuma thasta kwa tukai mteja leo kiraro kirinde kuma mndene birande thire indam break embera biranda burando ndio kiria tuwe kubwethia imone munda ndaringire tawe thuranira ntoete ndamuria no kumenya bo buraputhikite mundene oku dayele ari ombera ke ya ambira ndamuringira ringi ndamuria ambira uma kethira muntu ukora mwendiri sibitari ndeke kubabaika ambire uni ndari mundene thamwanja cio tuko ndatiri madam na ngetiete na nyororo ende kambe yankwire ekwo ya utebu ambire nyuma yotiri manto bakuingia ni karikare keba rionekanire ntureni ya Kiboe wadini ya Thiruruje na Gembe Centro aranto murume omwe na rietwa Justus Gitonga wari mukaria wa mira aurire na kumilekilia buruko rio tuko nyuma ya kuringira mwene munda thimo ya wethuranira ntwete akimumenyetha ciana wete mwamba wa mira mndene na kumariu iu nio yari miario ya muthia na runene rukiri mwekuru wawe arokotirimana na bati nthuku thari Kenya rikete miraeni na mpempene na kuthiatira mukinyo akwina munda mwithone Joangaya ni batrimire irato biawe na jaketi yawe rina tharike na kung'ang'ana uso wa mwiri mwithone no indi batayonere na nyuma ekoro wa thai na mwaka na nusu tutona uma mantu itwandikithirie kwa DCI twandika statement ana bali twa DNA na nyanda tanetere lakini utebi tuona twetere lakini utiri zote tuona kuringana na mwekuru wa Itonga Miriam Kadhure amwe na thwanirwa barabara ngithana swa na ikarikari wikirwa mpene ario thuranira ntwete ni balukirerwe na dereva wa ntwete ura watorokere kuma riu aririkana mwaka jo mieri 5 ethiri na sokere mucie kwao no te Italia ya jukua mtuki wa ari thuranira ntwete na barabangi kuma ba Brian na kinyo wetwa Mutwiri wa ari dereva na mieri 5 thai ekuya na ekuya tawa to niwe ugura sukendo na aende dimwiri na ekuya thai sutira kwaria riwa we ana bake bateme yako atoilana na nto wekererwa kamate sauti uyo ngwa ni kuona ni muntu na kamatire muntu na tawa ato ni nara aenderie ithe wana bako no nto na bako batikona aki tira bambura sinethe tira nto na biosokia mwanka thai kinya musenteria nkomborete na nyara nkomborete nto enteria na ama no nto bwa maisha yako no nto bakwithira manto ya maingi no nto babara babwithiri kitendo kino ntuti umunya wa watu Kadhure ina wana bele arua kuma mukuru wawe oroerwe na mwere jwaura atwira okulukira thina kaoera witurikania kurerana ba na bongwa ciuria ni nkabo iururia ithewo ki mwaka na nusu yo thirite imbethirite nkulukirite changamoto imbingi muno nonto kinya musienteria inyara nkomborete ntiona man na kinya na ibansumbura muno
na kinya mantu ira yangi ya munda nau orwere kiparaba amorwere bongwa ntithera ndina amani kibono turiano ngomvia bono nto utie akindona. Riu family ije ni kuromba munene wa DCI ya kaunti ya Meru utonyera nteto iji na kuona kioto nikikuonekana na ndereva oro kumenyekana ya mutwiri ya wikirwa mpene na kumenyanithia nara mwirijo mukuru wawe itonga jwetire mantu yonto yatatia yakinyete kinya musitika yosiomba na bango sinda na bone antu bena mbia munene osia ndio Meru County nkumuromba kwetiyo kinene pio afuatilie nteto imbe thero nkionaki nkiripotera Weru TV kumembe Bito Marion Karugi wa Kenywa. Ngeno kone ati arimi pamayani kuma factory ya michimekoro iberete ya siasa haba bebele manto ne yegi mayani burunonto ibaba kuda bakyura na yo arimi baba wita kaiteneka kuma bakwambiriria kure bonasi ko karanende bombete kudira bakita dhara ya mamilioni ya mbecha na nende ya siasa bamwe beyete kuringa siasa na mayani ya bagwetene nde baridira nende bakidi ataira kinya kamite redirete kinankairo ngwene piezo arimi bagietera kumanya mwere kirayo mwero ni yoriko. Arimi bamayani ba factory muji mukuru ibacokerete atongerie baraba ithirite baiba watambaru ndoene yao yochokanirio ritingwebwa kiwanda ki munombo nasie mwaka yo ira yatumire into bya factory bya mamilioni ya mbeca bya inyanga buru batu itocokeria thirikari Kenya nkatho no ntuba witika murimio mu na twakinya utokinyete no ntu barabonde beyete ruare beyete no ntu bwana bau beto bakolokere mbere yeto bae nororo kenda batutongoria tutethuka kuringana nabo iba kumenyorara lo amina bo egitare barare athina bakiwa batetikiria ntu bangi baringa siasa na mayani no ntu bakona mantu yetete kubwa uriba tironeka no kukaita karabarari ndwene torwete ndwe goroke mere thato ete okinyamuthia lakini mheshimiwa Mporago yana PS ntuko imwe ndoe ameringero ntuko imwe na kethira amba bara merete kethine bara engero ntuko imwe na bana rwiro oinde choka nkathi mheshimiwa wetu makarina no tutoe kwambira kuambu to kwambira kwandamana makaina nuwa ire atukaria mporo nuwa ariwa kirogeto ria athikira mutiania no ntomporo uwere on kuma bonthura ndetegeria into ya mono mutiania bye nyangwa na ibo ntomporo igete kula magaria moyumbi otianisti ayitokaria murimo mayani agwa ndetegeria ndo batandatu banyelia ntongiri 13 kenda bomba kuria beke bya migone ari mina bambira kuria thina oribo nkuo nku atire mwazimi otomporo abori na bange batonyera baba yete ku atire anto thai bakona ndo toyeterete akari mbete tokoloka na bete kumba na ndroi bayete otonyera bachiethi baba ibo na turuatebo nimbio to bena ororo no to bitine watika thatha ere to ere kaleleta murimi ibu to bena ororo no to batu to na imani na to na muse mwambo yomwe murimi omechimekora kana makona aki batu to tetegeria kunyanyaswa ni akora na amba ba ruto ure bebele kithine ke mechimekoro to irende kupapana nabo mwanka to na kieto kuwa ibo yake mwana weto makarina ora to ambiririe nuendo tweta anwe kuonthe manto yonthe yabwithika tuthiatite nake ya na support inya kesiira ya record na mbeca ciawe cia mubuko kwa makarina ibwa ya mwana wetu mwekoro makarina imuremio mayani noro ticie mayani ya mwekoro makarina Stella yare loire kwa njori ya to amonie munda yo Stella ketha bareke koruma makarina bakiwa ate muremio mayani makarina imuremio mayani na imutongoria wetu na ina right yo tuthetera na ututhiata okamboria loi mheshimiwa Mporo kethia ibakuwa nuo ina thina nuora turire ciringi 35 mheshimiwa Mporo ngari cietu itena mauru nuoro yere mauru ya ngari cietu loi mheshimiwa Mporo torero twena pini ithatu mheshimiwa Mporo nuora retere pini ithatu ende loire na inyanto bate kuria bwega anto baturengere imbi bakuria mheshimiwa Mporo kwina aritingwe nkorokie kethimi factory ya michimikuru mheshimiwa Mporo andikete loi na ituka mheshimiwa Mporo aborio yeterete asentia aikenya ngengi ongi wa wete ambaba twetoro tumukarite turi arimi no ntomporo athurwa ni arimi twamwa kure nyinge kenda mbo tukaria
na nibo tutugutibwa aibure kirogeto tutukira ara twari muchamanyone Ruiba Mbete ya siasa kurita siasa miundene mayani munora arare mubunge otiganisti uchunge kabeabea batiwa batamu ikwa noko egitarira barare athina ko wendre thaimanto yatete ko bwantu ko yana tongoria bambiraneria batu kuma kiambereria bange nendre be yete kuwa yeye totena imani nabo para twene imani nabo ibara batuthikirire kumarira twambereria kurira ko wendre tote kwenda mayani yaretero siasa batwe mandirect itoengere twene interim committee yeto process no yendelete kwa hivyo tukwenda nditire kuthithwa ni thithwa twailirwa tone ariti bara bandiki arabangoge kithonge ibandiki na njira yagirite koga kwetha bate andiki na njira umengo stiwa kasi ibane factory rano interim committee ratwathurire nkiripotera Wero TV kuma Tiania Mbeta wa Mukiri wa Mithika Orora durero mukarigete umweru wa kamiti ya budget Meru nowe mzee wa Nkwena Martin Makasi yaugete ya mukarigete umweru wa gatigira budget irabethire bakuluka kenende ne kulekidwa awete arigitani no mwanka bandikyo na rimuba ECD na bagatiga nende batetiga kore bioria byegyo tumeripoke gena kyamo Meru Martin Kome Makasi urane mzee wa Nkwena na nowe mukarigete umweru wa kamiti ya budget kire